Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan 22, splikashon parti 1. Salomon ta tremendo. E ta sigui splika i duna deklarashonnan útil kon pa manehá bida. I ta keda focus pa bisa ku e maneho aki mester ta den sabiduria di Dios. Sabiduria general i un sabiduria pa e sentido komun, e sentido komun di pensa, common sense. Esakinan mester ta den harmonia ku otro. Kòrda tambe ku Dios semper ta den kòntròl i mester tin e kòntròl. Nos komo hende no mester sinta riba e posishon di Dios paso nos no ta Dios. Nos ta hende, hende humano, i tin e funshon di ta tambe e hende humano riba e mundu aki. Un mundu kreá pa Dios i di Dios. Banda di solo, luna, strea, bestia, mata, laman i tera, kada unu, kada un persona ku su funshon. Nos komo humano tambe tin nos funshon. Pues, tur e elementonan di naturalesa a wòrdu kreá i tur tin su funshon, kada un tin su funshon i hende tambe tin su funshon. Nos ta un ser dibino ku un eksperensha natural humano. Kreatura dibino den forma natural. Hende por kere i kier sa ku e ta den kòntròl i tin kòntròl riba tur situashon i tur sirkuntansha, pero ta Dios ta disidí i vigilá tur kos. E ta vigilá idea, intenshon, plan, motibu. Tur loke ku krea ta bini na eksistensia i E eksistensia aki ta di Dios. Dios tin semper e último palabra i e último influensha riba tur kos. Esei ta siña nos, Ta bon ku Dios. Ta bon ku Dios. Enjoy the journey.